Azul. Mazal tettkemmil temsalt icudden ɣer timlilit iɛeddan gar terbaɛt n la JSK akked la JS Saoura, dinna di Beccar, akken teẓram, ass n letnayen akini, anda d-tuɣal la JSK s umeɛdal, yiwen yiswi ɣer wayeḍ, nettat akked la JS Saoura. Tuɣal-d s yiwet tneqqiḍt anda tezmer niqal tiyi ad terbeḥ, amer ulac, amer l'arbitre mačči d Gamuḥ, Gamuḥ i yefkan apinalti i terbaɛt n la JS Saoura. Aṭas i d-yennan belli yejbed-it-id, ur neẓri amek i t-id-yejbed. Diɣenni yekkes yiwen n yiswi i terbaɛt n la JSK, i d-yewwi Madani, ddqayeq tineggura n temlilit. Yekkes-as akkagi le but-nni. D ayen i t-id-tuɣal la JSK, ur d-terbiḥ ara din la JS Saoura. Bien sûr, newwi-d déjà awal ɣef wayakini, amek Weld Ɛli Lhadi, di les déclarations i d-yefka, i d-yewwi uɣmis Compétition, yenna-d belli l'arbitre i iḍelmen, en quelque sorte, la JSK, imi ur d-terbiḥ ara. I lweqt ideg Ben Chixa, comme toujours, yeqqar-d awal lɛali kan ɣef les arbitres, ur yebɣi ara, ur neẓri ara acuɣef, balak c'est sa manière de communiquer. Daymen yeqqar-d awal lɛali ɣef les arbitres, xas akkenni ḍurren tarbaɛt n la JSK. Lweqt ideg les supporters n la JSK kkaten deg-sen, u même les dirigeants, gar-asen Meddan di Wehran, akken teẓram, umbeɛd convoquin-t-id à la commission de discipline, et cetera. Lweqt-nni, imir déjà, Ben Chixa yewwi-d awal lɛali ɣef l'arbitre n teswiɛt-nni. Tura, d acu i bɣiɣ ad d-nawi, ad d-nawi diɣenni ayen d-yeḍran dihina, di, amek i s-qqaren, di Beccar, d akken imferǧen n la JSK i yerzan ar dihina, xellṣen kter n wid n Beccar. Acḥal i xellṣen? Xellṣen ɛla ḥsab ayen i d-yeffɣen di les réseaux sociaux, xellṣen 40 000 i umkan bac kecmen di lmatch akini. Lweqt ideg wid n Beccar, akka tettwalim d akini, donc imferǧen n Beccar xellṣen ala 20 000. Ayɣer akkagi? Est-ce que c'est à la tête du client akken qqaren? Est-ce que ayakini wwin-t-id à la tête du client, c'est-à-dire s wudmawen i ttaken, neɣ xaṭer le commerce, le code du commerce, tamsalt akini s wudmawen, c'est interdit. D acu kan, est-ce que la tribune-nni ikecmen s 40 000 i lplaṣa, tesɛa ssuma-yakini, mačči ḥaca i la JSK. Ma yella i la JSK kan i appliquin le prix-yakini, d lɛib, mačči d lɛib kan, ilaq ad ttwaxeṭṭin. Même ddewla tezmer ad tedxel deg-s, axaṭer c'est à la tête du client. Ayakini ilaq ad d-yili. Ɣef wayakini, amer d lebɣi, tarbaɛt n la JSK, la direction n la JSK, ilaq ad texẓer tamsalt akini. Amek ara appliquin un prix différent i terbaɛt n la JSK, ḥaca ma yella la tribune-nni, c'est une tribune couverte, neɣ tesɛa, neɣ akkenni ssuma n wemkan-nni, tirbuyaɛ akk yettruḥun ar dinna, ttxelliṣent 40 000, ma yella akkenni, ulac fell-as. Xaṭer même dakini, llant des tribunes ad txellṣeḍ deg unnar umenzu n novembre, asmi tturaren dakini, llant des tribunes ttxelliṣen 1000 dinars. Voilà, donc la tribune couverte, i s-qqaren, ttxelliṣen 1000 dinars. Donc, winna ma yekcem yiwen ar dinna, ad ixelleṣ le prix-nni. Mais takini, les supporters, ur ilaq ara ad d-tini, akka yiwen i d-nniɣ, ma yella c'est une tribune normale kan. Nniɣ-awen, awal mazal yetteddu wawal ɣef Gamuḥ, Gamuḥ d l'arbitre i ibedden ɣef temlilit n la JSK, la JS Saoura, am mačči d kra n wawal i d-wwin fell-as, hedren-d fell-as, wten-d deg-s, ur s-ǧǧan ara anda ssawḍen kra wala yiwet n page, ssawḍen yiwet la page, d ddeɛa i s-deɛɛun, yir ddeɛa, ur ilaq ara wayakini, mi ssawḍen tellement ceḥnen wulawen-nsen, ssawḍen deɛɛun-as yir ddeɛa, ur ilaq ara, bien sûr. Donc, Gamuḥ, aṭas i d-yewten deg-s, les supporters, nniɣ-awen, aselway n la JSK yewwi-d awal diɣenni fell-as. Ma d Ben Cixa, Ben Cixa di tama-s, yeckeṛ-it-id, yeckeṛ-it-id, au contraire, yenna-d awal lɛali fell-as, donc, voilà. Mais Ben Cixa, akken wen-nniɣ, daymen yettawi-d awal lɛali ɣef les arbitres, balak c'est sa communication personnelle, mais ayakini yettɣiḍ les supporters n la JSK, yettɣiḍ-iten mi ara walin asleɣmay-nsen ad yeckeṛ deg l'arbitre i iḥussen nutni yefka-yasen tiyita i terbaɛt-nsen. Donc, voilà, Ben Cixa yeckeṛ-iten, donc yeckeṛ les arbitres. Lweqt i di tama-s la JSK txedem-d di la page-ines, ass-nni i d-tella temlilit, tefka-d tanemmirt i les supporters i ixedmen le déplacement, armi d Beccar, bac ad ḥeḍren timlilit-akini. Voilà, donc, d acu i bɣiɣ ad d-uɣaleɣ fell-as. Les réseaux mazal heddren ɣef tlufa-yakini. Llan wid iheddren même ɣef le départ imahat n Ben Cixa. Llan wid yeṭṭalaben bac ad iruḥ. Llan wid iheddren ɣef Gamuḥ, qqaren-d yir awal fell-as, kkaten-d deg-s. Voilà, grosso modo, u diɣenni, nniɣ-awen ɣef les billets-akini d'entrée, anda imferǧen n la JSK xellṣen 40000, i lweqt ideg imferǧen n la JS Saoura xellṣen 20000. Est-ce que di lqanun yella wayaki, yesmeḥ-it wayakini? Est-ce que c'est à la tête du client, neɣ la tribune i kecmen yimferǧen n la JSK teswa ssuma-yakini 40000? Takini ilaq ad d-tili une enquête fell-as, imahat la direction n la JSK testeqsi ɣef wayakini, ma testafeɛ les supporters-ines, ilaq ad testeqsi, ilaq ad vérifier. Llan les supporters n la JSK dihin di Beccar, zemren ad xedmen une enquête, ad walin est-ce que c'est le même prix xeddmen akka i trebbuyaɛ nniḍen, est-ce que la tribune-nni régulièrement keččmen s 40000, neɣ appliquer le prix-agi kan i la JSK. Ma appliquer le prix-agi i la JSK, c'est-à-dire le même produit, truḥeḍ ad d-taɣeḍ lbaṭaṭa, yiwen commerçant-nni ad k-tt-id-yezzenz, keččini ma ur s-teɛǧibeḍ ara 40000, kilu s 10000, wayeḍ ad s-yezzenz s 5000, parce que d aḥbib-is neɣ yeɛǧeb-as. C'est à la tête du client, takini yugi-tt lqanun. D waki i bɣiɣ ad t-id-iniɣ ɣef temsal-akini. Wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.